Nyob zoo yog hnub no kuv yuav los share ob technique uas koj tsum tau kawm kab paub yog koj xav tau kam lais hauv lub taj laj binary option yog. Technique thib ib yog technique ການໃຊ້ຕະຫຼາດ los yog ການໃຊ້ແທ່ງທຽນ yog. ການໃຊ້ແທ່ງທຽນ no yuav tsum saib li cas yog. Yog thaum koj pawm los es yog koj pom lub taj laj es nws muaj cov theej ntsuab thiab theej liab sib xyaw pes daws li no no ces ສັນຍານເຕືອນ hais tias tsis khuam trade yog. Yuav tsum tsis khuam trade, zaum saib lawm xwb yog, koj zaum saib lawm xwb, tsis khuam trade, tsis khuam ua order dab tsi na. Es yog taj laj li cas thiaj li khuam trade yog li ntawd yog. Lub taj laj zoo nkauj yog, xws li qhov no, xws li qhov no yog, nws muaj cov liab ces txawm cov liab nkaus nkaus li no na, nws tsis muaj cov ntsuab los xyaw yog li cov tom no. Yog nws muaj cov liab nkaus nkaus li no xwb no ces koj tam khais kiag, tab sis yog nws tho ntsuab no los nws yuav tsum ntsuab nkaus nkaus xwb es tsis muaj ib theej, yeej tsis tau pom ib theej liab los nkag li xyaw li na ces koj tam xwb kiag ces yeej kawg noj xwb na, ໂອກາດ koj yuav xiam tsaus tshaj plaws. ໂອກາດ koj yuav xiam ces yog ກໍລະນີ yog nws ບັງເອີນ yog, ຕົວຢ່າງ tias koj taj laj twb zoo nkauj ntag tab sis koj ua ces nws ho ບັງເອີນ liab kiag no yog, xiam theej ntawd os. Ces koj txhob poob siab, koj rov tam xwb ntxiv ib theej ntxiv ces theej ntawd yog nws tseem nyob hauv ຊ່ວງ taj laj zoo nkauj ces nws yeej rov qab teg ntsuab kiag ces koj yeej keb laib theej ntawd li os. Tab sis yog koj rov qab ua es koj xiam ob order xob lawm no ces ຖືເອົາ tias taj laj rov qab ເຂົ້າສູ່ຊ່ວງ swing lawm yog, ces peb yuav tsum tos kom tau. Technique thib ob ces yog technique ການຕໍ່ yog, yus tos kom tau na yog. Yog koj tos tsis tau taj laj zoo nkauj ces txawm yus yuav muaj technique ntau npaum twg, muaj ປະສົບການ ntau npaum twg los yeej kawg xiam na. Ok.